Nyob zoo na, kuv coj nej los saib peb daim teb ntoo tshiab no na. Daim no yog daim uas tshiab uas peb nyuam qhuav tuaj dai tais, nyuam qhuav tuaj dai tais, nyuam qhuav hlais ib qho me ais no xwb na. Daim no yog daim teb ntoo tshiab na, cov ntoo ces twb loj loj luaj no. Puag pem no, pais puag pem ub no na. Thiab no pais puag nrad, no pais puag nrad ub nrad no. No yog peb daim teb ntoo tshiab na. Daim no yog daim uas peb nyuam qhuav hlais, tuaj dai tais nyuam qhuav hlais tau tsis ntev no xwb. Lawv ua neeg nyob ces txhob tub nkeeg tau khwv na. Koj txawm mus ua hauj lwm lav mus ua hauj lwm es koj xu los yeej yog khwv nyiaj ib yam na, khwv nyiaj ib yam. Yog yus rau siab yus txhob tub nkeeg cog tau teb ntoo ob peb daim no ces nyob tos nyiaj xwb. Koj tsis hlais los koj muab rau lawv hlais, lawv hlais thiab lawv tseem luaj du lug rau yus thiab. Lawv hlais tau ces los txog ces faib leej nrab nyiaj xwb, yus twb tsis tau khwv li na. Mus ua hauj lwm lav ua hauj lwm koj xu los tsuas yog tau zaum hauv hoob es txias txias thiab tsis tau siv dag zog hnyav hnyav xwb os. Yog hais txog tias nyiaj ntau no ces leej twg muaj ntoo no ces yeej pom nyiaj ntau tsheej pob tsheej pob, pom tsheej pob nyiaj thiab. Leej twg muaj teb ntoo ntau ces yeej muaj nyiaj yeej cov neeg ua hauj lwm os. Peb nyob rau teb chaws Nplog no na, tsis yog tias neeg ua hauj lwm thiaj tsis txiaj na, cov muaj teb ntoo no los yeej tsis txiaj thiab, yeej yog neeg ib yam os. Xab maim thaum mas leej twg ua laj ua kam mas tus ntawd mas lawv thiaj saib nkaus yog neeg tsis txiaj, neeg muaj meej mom xwb. Peb saib maim no ces tsis tas txawj ntse li na. Yog koj txhob tub nkeeg koj cog tau ib thaj teb ntoo ntau no ces koj tsis txiaj tshaj plaws li, nyiaj ces tsis xav tau los yeej tau li. Cov ua hauj lwm lawv tseem muaj nyiaj yeej tsis cuag li cov muaj teb ntoo yas no. Cov muaj teb ntoo yas no ib hlis no tau 20-30 lab na. Cov ua hauj lwm ib hlis nyuam qhuav 2 lab 5 3 lab na. Tsuas yog tias tau zaum hauv hoob es txias me ntsis no xwb. Ua dab tsi yog khwv nyiaj ib yam no lawm. No yog peb daim ntoo tshiab na. Peb daim ntoo tshiab uas peb nyuam qhuav hlais tais hlais tau tsis ntev no. Peb twb tsis hlais os, peb muab rau Hmoob hlais xwb, Hmoob hlais ces faib leej nrab nyiaj xwb. Nyob khwv nyiaj tiag tiag xwb. Yog tias leej twg tseem tab tom xav kom muaj nyiaj rau yav laus no ces cog, pib cog los yeej tau yom, cog tam sim no mus los yeej tseem tsis tau lig na. Ntau tiag tiag li os, no sab puag tim, puag tim no, lub hav puag tim no, puag tim no los mus dab rhuv xwb. Li ntawd na, coj nej los saib no xwb os. Ua neeg nyob ces yog nyob rau peb sab Nplog no ces tsis muaj laj muaj kam ua los yeej tsis ua cas na. Yus muaj teb ntoo yas ntoo npaum no, tsuas yog thaum yus es nyuam qhuav cog mas yus thiaj khwv xwb. Thaum yus muaj tsheej thaj teb ntau li no ces yus tsis khwv li ho. Muab rau Hmoob hlais ces lawv nqa nyiaj los cev rau yus, yus zaum lawv tsev khaws nyiaj na. Thiab yus twb tsis laib luaj na, lawv luaj xwb ho. Fab ces cov uas yus ntiav, cov uas tuaj hlais yus li ntoo ntawd na, nws mam li luaj xwb. Li no na, peb thaj teb ntoo mos no ces kawg rau no yom. Sab tim no ces yog cov uas peb xub hlais ntev los, hlais tau plaub tsib xyoos no sab tim no. Ho daim no ces yog daim nyuam qhuav pib hlais no xwb. Yav nram qab teb no muaj ntsis ntxhab li ntawd.